ကျွန်တော်တို့ကဘာကြီးဟာနီးပညာတွေစမ်းသစ်လာတာနဲ့အများကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်သုံးဆောင်နေတဲ့အသုံးဆောင်ပစ္စည်းတွေဟာလေတစ်ဆန်းလာခဲ့ပါတယ်ဒီလိုပါပဲနီးပညာအကူအညီကိုရယူပြီးတီထွင်ထုတ်လုပ်လာတဲ့စစ်ဖက်ဆိုင်ရာပစ္စည်းများစွာပေါ်ထွက်နေသလိုလေဆာတန်းနှက္ခစာလိုအလိုလျောက်ခြေရာခံနိုင်တဲ့စရုပ်နီးပညာတွေအထိတည်တွင်ကြဲအသုံးပြုလာကြပါတယ်မင်္ဂလာပါပြည်ထောင်စုထိုင်မှန်ကနေပြန
ော့ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိလိုက်ပါကြည့်ရှုလိုက်ပါကျွန်တော်ကတော့အစီအစဉ်တင်ဆက်သူပြေဆုံးပါနီးပညာမြင့်အုပ်ထုပ်များဒီတစ်ခါပြောပြပေးသွားမယ့်နီးပညာတစ်ခုကတော့ COVID-19 ကာလအတွင်းမှာစံသက်တည်ထွင်လာတဲ့ယောဂရှာဖွေနီးပညာတစ်ခုလို့ပြောရမှာမဟုတ်ပါဘူးတရုတ်ပြည်ရှန်ဆန်းကထုတ်လုပ်လိုက်တဲ့ဒီအုပ်ထုပ်ကတော့ဆက်ကြောက်ပြီးအကွာအဝေးတွေ့မှာရှိတဲ့လူတိုင်းရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာအပူချိန်ကိုစကန်ဖတ်ရှုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲဒီအုပ်ထုပ်ရဲ့ဘေးမှာအပူချိန်ဖော်ပြပေးမယ်သာမိုမီတာကလေးတစ်ခုပါဝင်တယ်လို့လူတွေရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုစကန်ဖတ်ရှုနိုင်မယ်မျက်မှန်နဲ့အုပ်ထုပ်အနောက်မှာအထူးပြုလုပ်ရေးဆွဲထားတဲ့ software တွေလည်းပါဝင်ပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်ဒီအုပ်ထုပ်ဝင်ထားတဲ့လူဟာတတ်မှတ်ထားတဲ့အကွာအဝေးမြင်ငွေတွေကိုရောက်လာတဲ့လူတိုင်းရဲ့ကိုယ်အပူချိန်ကိုစကန်ဖတ်ရှုနိုင်ပြီးတစ်မိနစ်ကိုလူ200လောက်အထိစကန်ဖတ်နိုင်ပါတယ်။ဒီလိုမျိုးအစင်မြင့်ဤပညာတွေကိုတုံပြီးထုတ်လုပ်ထားတဲ့အုပ်ထုပ်တစ်လုံးကိုတော့ဒေါ်လာ6680အထိကျတင်မှာဖြစ်တာကြောင့်တော်ရုံလူတွေအတွက်တော့ဝယ်ဖို့မလွယ်ကူလာပါဘူး။ဘူဇာနာ security စနစ်ကျွန်တော်တို့အခုမြင်တွေ့နေကြတဲ့ကားလိုအကာအကွယ်အကြီးကြီးကိုတော့တီထွင်ဖန်တီးသူဟာဘူဇာနာ security system ဆိုပြီးနာမည်ပေးထားပါဗျ။တန်20လောက်အလေးချိန်ရှိတဲ့ဒီအကြီးစားကားတိုင်းကကြီးဟာဆိုရင်တော့ transformer ကားတွေရဲ့စက်ရုပ်တွေနဲ့တောင်ဆင့်တူနေပါဗျ။တောင်ကျန်းသူတွေနဲ့ရဲတွေကြားအကာအကွယ်ပေးမဲ့ဒီ system ကြီးရဲ့တိဆောက်ပုံမှာလည်းထူးခြားချက်တွေရှိနေပါဗျ။ hydraulic တွေကိုတုံပြီးကားရှိကတိုင်းကတွေကိုဖြန့်ကျက်အသုံးပြုနိုင်တယ်လို့ရဲ30ကျော်လောက်ကိုလည်းအကာအကွယ်ကောင်းကောင်းပေးနိုင်ပါဗျ။အဲ့ဒီအပြင်ရှေ့မှာရှိတဲ့အတားစီတွေကိုလည်းကြောဖြတ်ဖဲရှားနိုင်ပြီးဒိုင်းကိုအတင်းချလုပ်ပြီးလည်းအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်။ဒါကတော်တော်လေးစမ်းသစ်တဲ့နည်းပညာတစ်ခုပါ။တကားဖွဲ့စည်းပုံတိုးတက်နေတဲ့ခေတ်ကြီးထဲမှာအိမ်ထဲမှာတက်တိတ်လေးခိုးပုံးနေကြတဲ့ရာဇဝတ်သားတွေကိုဖမ်းဖို့အတွက်အခုလိုမျိုးတကားတွေကိုအတန်ကျဲကြီးဖြတ်စီးပြီးအင်အားသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ခေတ်နောက်ကျရာရောက်သွားပါလိမ့်မယ်။ဒါကြောင့်မဲ့ American SWAD တပ်ဖွဲ့အပါအဝင်နိုင်ငံတော်များများကရဲတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဟာတကားတွေကိုအသက်မထွက်ဘဲအိမ်ထဲဖောက်ဝင်နိုင်ဖို့အတွက် Holomatro Drone Blaster ဆိုတဲ့တနတ်ကိုစတင်တီထွင်အသုံးပြုလာကြပါပြီ။ဒီတနတ်ကိုအသုံးပြုတဲ့အခါမှာဘယ်လောက်ထိကောင်းလဲလော့ခတ်ထားတဲ့တကားမဆိုစကန်ပိုင်းအတွင်းအထိခိုက်မရှိဘဲပွင့်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Hydraulic Pressure နဲ့တွန်းအားကောင်းအောင်ပြုလုပ်ထားတဲ့ဒီတနတ်ရဲ့လွယ်ကူရိုးရှင်းတဲ့အသုံးပြုပုံစံဟာလည်းအိမ်တွင်းပုံနဲ့ရာဇဝတ်ကောင်းတွေအတွက်သတင်းဆိုးတစ်ခုဖြစ်နေမှာတော့အမှန်ပါ။Bubbling ကဲပရိသတ်တို့တော်များများကတော့ Fast and Furious နဲ့ Need for Speed တို့လိုကားအက်ရှင်မူဗီတွေကိုကြည့်ဘူးကြပါပါအဲ့ဒီဇလန်းထဲမှာပါတဲ့ရဲကားတွေဟာလည်းသူတို့ဖမ်းဆီးခြင်းနဲ့လူရဲကားနောက်ကိုလိုက်ရင်အချိန်ကုန်ပြီးနောက်ဆုံးမှမဖမ်းမိတာများပါတယ်ဒါတွေအကုန်လုံးဟာအခုပြောပြမယ်ကားတစ်ခုဖမ်းပြီးကိုမတိသေးခင်အချိန်ထိဖြစ်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်ရဲရဲကြီးအားမခံပါတယ်ဒီ Grappler Police Bomber လို့အမည်ပေးထားတဲ့ပစ္စည်းကိုတော့ရဲကားတွေရဲ့ရှေ့မှာထည့်သွင်းအသုံးပြုဖမ်းနိုင်ပြီးနိုင်လွန်သားကြိုးတွေဖြစ်တာကြောင့်အတော်လေးလဲခန့်ခန့်လွန်ပါတယ်။တခုရှိတာကတော့ရှေးကမောင်းသွားတဲ့ကားရဲ့အနီနာကိုရအောင်ထိလိုက်မောင်းရမှာဖြစ်ပြီးတတ်မှတ်ထားတဲ့အကွာအဝေးတွင်ရောက်ပြီးဆိုရင်တော့နိုင်လွန်နတ်ကိုရှေးကားရဲ့ဘေးရောက်တဲ့ညက်ထဲကအမိဖမ်းချုပ်လိုက်ရုံပါပဲ D Grappler ဆိုတဲ့နည်းပညာကိုတော့ Leonard Storr ဆိုသူကတီထွင်ဖန်တီးခဲ့တာဖြစ်ပြီးဒီဖန်တီးခြင်းရဲ့နောက်ွယ်မှာလည်းအကြောင်းရင်းတစ်ခုရှိပါတယ်။အဲ့ဒီအကြောင်းရင်းကတော့သူဟာအိမ်ပြန်နေရင်ရဲတွေကတရက်ခံကိုကားနဲ့လိုက်ဖမ်းရင်လမ်းပေါ်မှာဆိုင်ကယ်နဲ့အိမ်ပြန်လာတဲ့ Leonard ရဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်သူတယောက်ကိုဝင်းရောက်တိုက်ခိုက်မိလို့ပါ။ဒီလိုဖြစ်ရကြောင်းမဲ့သူရဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်သူဆုံးရှုံးတာကြောင့် Leonard လည်းစိတ်မကောင်းတာကိုဒီပြဿနာဖြေရှင်းနိုင်မဲ့ Grappler ဆိုတဲ့နည်းပညာကိုတီထွင်ဖန်တီးခဲ့တာပါ။ဒီ grappler နီးပညာဟာရှေးကရဲတွေအသုံးပြုခဲ့ကြတဲ့လမ်းပေါ်ဆူးချတဲ့စနစ်ထက်ပုံမှန်အနေနဲ့ကင်းရှင်းစေသလိုကားနဲ့လူအတွက်လည်းအသက်အန္တရာယ်ပျက်စီးဆုံးရှုံးမှုမရှိစေတာကြောင့်နောက်ပိုင်းနှစ်တွေမှာဥရောပရဲတွေဒီစနစ်ကိုတွင်တွင်ကြဲကြဲအသုံးပြုလာကြပါတယ်။ပုံစံပြောင်းတိုင်းက
Didicaro, American Yeri to a two below tare, Tiger Kugochi Layama, a Kumi and Duni Yare, Shady Alkans on a don't punit at Tangiha, the Najima Pound and Eti Kankanswa, Pulo Tare Tangi Pipari. A letter go called in at the low Poba Kaimare Pons and a Pulo Tare di Tangi Guro, Yoshimara Luname Pit Havari. Shay Gari, now Kama, late heavy Luate Chimale, a letter go Toto Nanajan, Jerry to a dolly, a simple Pierre Jessie de Kulu, Pulo Yavari. Kivalalu Kore, Yiduimine, Chica, Engi, Etago, Jubi, Senacha Cholo Tarajao, Dodoligo, Colati Mimi, Sechare, Tainacuba, Tane, Kivala Gigari, Yiduigo, let the Chalau Gidova on Pretadoim. Tigaria, a two santa, Sisitare, Yiduimi, Gigari Pijabi, Tana and Niga Pienoma, La Tida Gizaha, Piatore Tipisin and Mari. Dilumu, Gigadago, Senator Chotare, D. Daigai Kanaiaha, Sadita, Naza Jo Kaimare Lupioin, El Boyaro Mashibao. Sayo ye. D. Roboco Nipinagaro through Peter and Amadime, the Gago Tashi Jeti Alumu, Security, Lopin and a Robo Nipinakupiari. Now the Niapi Sueno, D. Robok Sojare, Sayo Nipinaha, Kaba, Pramauzo, E. and Robo Security Nipinakule Pipare. D. Roboco Sayo Lirima, Painlori Pashibi, Security Yeri, Loyulo Sentai, Ponsan Duke, Lepa Sampi Najavari. Dilumu, Losha Lepa Zibu Otokaro, Motrinche, Lopime, Lutia Luapi, Eri Luga, Roboco Posa, Pipo Reponi Pigule, Chishu Sesavia Mapipari. AI Sasa Camerane, microphone about Pashidia, D. Roboco Liriha, Poma Maho de Pisuni Male, a lampy at Chapianadalu, Mibi Mari Mahope, Libo Gaba, drone in a chaser at Tompu Najavari. The Choyeri Garo Sayo Ye, Nibinariha, Akala Mujan, through a Lopio Masudalu, Sayo Yeri, Poma, like CNA, through Kuran Kinle Nijavari. Smash Light. Avada Yoshin Zagare Galo, Nibina Lanari had a pibi natural, Nitaya Pimba Kavasigo, Tohu in a Yajula Javavi. Kimi Totalaran Emia, E. Nibinago, a chicken ye, Suelare, Santa de Nibinato, Jesse Regale, General Matuijima, so Popalani Javari. A cupia dare, smash Lilo Corre, Pistos at the Nagale, E. Nibinago, a chicken me, Penny Pilotare, a ye to meet another lapipari. Poma Pistori net, the Chachinzi Pia Mount, the Amesa, Dita Namaro, Auto Chibisan in a display screen it on Powin Egevari. Show the mag again? Awesome. Tickle. Every display ganile, Gila Jango, Chishu Navi, Chica Toyino, Tanaha, Atompulo Mayarabao, Dilomio, AI Nibian at two pillow tarret, Tanayaziha, Tola Trawinj and Ashida Jang, Lujimino Pasan Shime, so you know where you can sound in it than at the lape pipari. Terrobot. Okay, Konaga Chimare Kagwe Danji Ajang Pibi Suro Didika Shilama Yue Salo Dashide Shibi Kindao Ruboli Ajangu Pyo Pyabi Dwa Maba Di Shibi Kindao Ligoro Tarubolo Name Koso Bi Amien Pi Tongse Lao Gani Pyo Chare Dangule Di Ruboli Ga Kong Kong Kanai Shibari Sisi Irai Ma Ludari Ajin Toa Labu Kakere Neyam Yu Suraro Shimaba Dilo Neyare Dwe Di Taruboli Ha Api Pi Kebi Toa La Kare Neyare Go Ajin Zon Toa Yau Kien Thao Nai Mari Now, B, Tisayo Limale, Camerane, Microphone, Tessin Atom Purajan, Sitar in Nele, Monitago, Easy Lobby, Janduye, Chinigo, Ake, and I Mare. Tisayo Liriha, Nya Mamale, Kamozwa, Matente, and I be, Gio Tene, Ponte, Mira, Nere, Tiba, A Chank and Tuala, and I Mare. Tajamlo, Tita Robot, Titumuha, Atoli, A Saint Tammy, America, and two top women at Dwale Atom Wine, Nibina Tolomutuku, a Pit, Shini Mawa. Assalant. Okay, Chinaru, Ayuma Sagarega, Ayuma was on Yugo, Luran Tribu Jamaba. A semi Nibin Yarina Panitare, the Ayuma Ha, a Pima de Game Mashibi Mele, 2 year whistle, a chicken T Twintare, Sipper Sayaton whistle to Kugaro, a man again, she negavari. The whistle, whistle Tare Duha, the gay Ayuma Lomu, Mubo, Pianthan, Imaroma Hobime, Poma Ludi Altador, Pobi Swan Sangi Yashimaba. Now, B. T. Wissonguro, aka Sore Sitana Jomale, Sate, Wisse at Tompu Bibe Pipare, Lashi at Tompu Nere at Chamaro, Patika Diamu Muma, Chongtuia Jemashi de Bulu Tiavi, Kanago Apo Bainter, Alpine Chotarigo Pumutama, Pulo Pire Wisso, my Piparin.
Chidao Dune, Kawin Jima, Kanagogo, Velas Nyan Lo Baby, Sansari Tebi Taga, Aton Bure, Ea Nibinaja, Wissenduha, Nauta Mumarego, Pubi Chudin Tijina Mava. Hobare, pray that way. Dabloti Albogonet, Titumurhulevia, Natana Sekunetonga, American Jeter Kumaro, Garian, Lo Amiare, Wisson Kugo, Aton Bu Wissenbubi, Lila Mita Maluti, Artematain, and Epicirego, Shape Yang Tes on Enyama, Atoli Dotti Wissonga, Assembly Gavarin. Dilomio, Nibinari, Pianle, Totani, Kitema, Nini, General Po, Atito, Nibinarigo, Lila in a Kimanau Chaburo, Lu Aparin. Hoga, Kamia, Chenaku, Tensa Pigar, Arigaro, Kabataluaga, Shene, Sebasaya, Aton Pure, Kimi, Nibina, Pisiri, Jango, Suzi, Tensa Pigarawa. Chenaku, Tensa Pigar, Ekari, Dema, Perkuga, Pretorotwa, Suesa, Mushizigas only, Surago, Comama, Pound, Sunibu, Tansoye, Dini, Sizenigo, Tiniamabe, Assunta, Lai Barakamia. Along with Jesus tomorrow.